Keychron trabaja con Gizmodo Japan para crear su nuevo trackball inalámbrico Nape Pro. En la década de los 80, en mitad de toda esa era de arcades y revolución tecnológica, era bastante común ver ratones de PC que hacían uso de una bola que registraba los movimientos con el láser. Este concepto no era algo nuevo, pues precisamente existían ratones trackball que nos permitían girar una bola ubicada en su lateral para movernos con la flecha. Si eres joven y te has acostumbrado a los ratones normales, este concepto te chocará al ser algo que consideres molesto de usar o poco ergonómico, pero esos tiempos y ratones tipo trackball no desaparecieron por completo. Es más, ahora en el CES 2026 la conocida marca de teclados Keychron ha creado junto a Gizmodo Japan un nuevo trackball inalámbrico llamado Nape Pro, el cual añade también varias teclas personalizables. Aquellos que pudieron vivir esa época de los ratones con trackball probablemente sienten algo de nostalgia por ellos. Afortunadamente lo que más tenemos ahora es disponibilidad de todo tipo de periféricos y eso también incluye a los trackball. Aunque es cierto que solo representan una minoría al ser dirigidos a un nicho pequeño de personas, marcas como Logitech sigue lanzando nuevos modelos. Keychron presenta su Nape Pro, un trackball unido a 6 botones programables que funciona como complemento al teclado. En 2017 vimos el Logitech MX Ergo que estrenaba el concepto de ratones ergonómicos con trackball y funciones inalámbricas y 3 años después lanzaron el ratón Ergo M575 con una autonomía de hasta 2 años. No esperábamos ver nada de estos en el CES 2026, pero la empresa de teclados Keychron nos ha sorprendido con una colaboración con Gizmodo y la presentación de su trackball Nape Pro. En lugar de ser un ratón más tradicional, aquí tenemos 6 botones en total y el trackball rojo en el centro. Este tiene un tamaño pequeño similar al de un ratón, pero más alargado, pues en una imagen podemos verlo siendo algo más largo que una barra espaciadora de teclado. Según indica Yanko Design, se puede utilizar orientado de manera vertical u horizontal, aunque está pensado para que movamos el trackball con el pulgar. Este está pensado para que lo usemos en conjunción con un teclado sin apenas ocupar espacio en el escritorio y su punto fuerte está en esos botones. Con el software Octasive se detectará la orientación del dispositivo y podemos personalizar cada botón para así tener 6 teclas o accesos directos a nuestro gusto. Podrás utilizar el Nape Pro en todo tipo de programas y beneficiarte de la trackball y botones como accesos directos. Si combinamos estos accesos directos con la precisión del trackball, podemos verlo como una herramienta útil para editores o artistas. En su interior dispone de un chip Realtek que ofrece 1000 Hz y usa un sensor PixArt PAW3222. Podemos utilizar este Keychron Nape Pro conectándolo a través de Bluetooth, con un adaptador 2,4 GHz o un cable USB-C. Tiene firmware ZMK de código abierto y tendremos disponibles los archivos 3D para crear carcasas personalizadas por los usuarios. Si tienes interés en este trackball, por ahora no sabemos nada oficial en cuanto a precio o fecha de lanzamiento, por lo que habrá que estar atentos si hay más noticias al respecto, pues puede convertirse en un dispositivo bastante interesante. Saludos.